Salamat Kapitan Chidloy no, City Farm. Okay ni guys. Sold for 6 digit. Doon na yung gipalit. Ang isa, dili UK. Kani UK na guys. Tara guys, oh. Wapo kayo guys. Shout out no, Kapitan Chidloy, RM. RCT Farm. DP Large White Guild. Shout out no sa mga follower diya sa RM. Gitsalip, Suminot, Aurora. Mayong adlaw nyo diya guys. UK large white by. Guys, muna yung kadua guys. Kaya large white ni Kapitan Chidloy of City Farm. 172 kilos. Nako kita ron surita guys. Ayun siya, sama na siya dire, gamay ra hatag. Surita ba reklamo, sama na reo. Abay tira, bye. Guys, so sikat na kay Surita guys no. Sa ating vlog guys. Ada ka sa followers. Ay paano siya guys? Unsa imong Facebook ta para ma-add kan la ta? Tatuturita na yang kan guys.